Tutonye bienine nandi michetho ya Betika itite na mbere, timu ya Al-Azizia ni kinyangite Kiria Young Stars ngoru 4-0, nabo Chogo bakiumang'anania 1-1 na Mitungu United, indi Mitungu bachinda gukurukira mikwanjo ya penalty. Tulivu bakirie borithi nibo Meru Police, nabo Timau bakiura Kemu gukurukira mikwanjo ya penalty nyuma ya ng'ananio ya ngoru 1-1. Kiri semifinals nandi Al-Azizia bagatirimana na Tulivu, nabo Mitungu United bathimane inya na Kemu, ta uria tukumenyithua ni Muthuri Muriuki. Mitungu wanachukua jezi nambari 18. Anaupiga, wanarusha vizuri kabisa kule mbele. Anacheza vizuri kabisa kule bwana Mitungu ya pili kule. Anapiga vizuri sana. Anacheza vizuri sana kule kipa. Hatari kule, anakataa. Anakataa kule kipa. Yuko chini. Ng'ombe. Ndio hiyo kule. Anacheza vizuri sana kule mbele kabisa, hatari kule. Kule lakini ni kutoa imara kabisa. Anachukua kadhaa kule juu kwa juu, hatari kule. Kipa anachukua mpira. Na fainali. Na tayari kutetea. Nusu fainali. Wanacheza vizuri kabisa pale vijana wa timu hii ya Tulivu. Jezi namba 21 pale. Pale anaitwa George Gichaba. 21 kabisa. Timu ya Timau Flower dhidi ya Kemu. Itakuwa ni nzuri kabisa kule, sikiza jioni. Hii ikiwa ni shughuli kuwania ubingwa wa Betika. Anapigia ule mpira. Cheza kule mbele kabisa.